learning, the class leader can lead the prayer. Cynthia? Okay, please begin. Finish. Okay, hopefully, by praying, today's learning can be successfully and fluency. Amen. Next, to increase our sense of nationalism, we will sing the song Maju Patentang. Student can stand up, please. How are you feeling today? Happy. Now Miss will check your student attendance. Who is absent today? No. Okay, everyone come in. So be enthusiastic about learning today. Now let's tepuk semangat. Tepuk semangat. Okay. Here, Miss have a quote from an education figure. Who is the father of Indonesian education? Yes, that's right. Ki Hajar Dewantara. Kutipannya yaitu, apapun yang dilakukan oleh seseorang, hendaknya dapat bermanfaat bagi dirinya sendiri, bermanfaat bagi bangsanya, dan bermanfaat bagi manusia di dunia pada umumnya. Do you agree with the quote above? Yes. Does anyone know what the quote means? What means is everything that someone is Yes, that's right. Jadi maknanya yaitu apapun tindakan kita harus tidak hanya mementingkan diri kita sendiri, tetapi bermanfaat bagi masyarakat luas. Dan tentunya hal ini berkaitan dengan kesadaran kita untuk memahami norma, hak, dan kewajiban kita sebagai manusia. Have you ever heard the term of norm? Yes. What do you know about norm? Yes, rules. Okay. Are norms important in life? Yes. Yes, very important. Yes, norms is very important in life to maintaining unity and peace in life. So today we will learn about various norms in life with the following learning objective dengan tujuan pembelajaran, short learning videos, smart boards, and
PowerPoint project-based learning activity, we will learn to understand the concept of norms, the types of norms enabled in Indonesia, and their rights and obligations based on the position of the norms. Beforehand, Miss will give you questions to measure how ready and knowledgeable you in about norms. Ini dikerjakan secara individu ya. Yes. 5 minutes enough. Nah. Okay, time is up. Okay, while we correct this, you can watch the learning videos. Okay, Miss. Nama kehidupan. Nama adalah beberapa aturan bentuk perintah atau larangan yang ditetapkan berdasarkan kesepakatan bersama. Nama yang terdapat di masyarakat merupakan bentuk penerapan nilai-nilai yang dianut oleh masyarakat tersebut. Nilai adalah sesuatu yang diakui setiap orang dalam masyarakat. Norma yang berlaku pada masa lalu bersikap perlindungan diri yang mencerminkan perilaku budi pekerti luhur. Budi pekerti luhur adalah perilaku yang didasari oleh pikiran, adat, dan pikiran diri yang dilakukan dengan cara berhitungan. Okay, what's the content of the learning video? About norms. Okay, jadi norms are habits or rulers that serve as guidelines for behavior in everyday life. Jadi, norma adalah kebiasaan atau aturan yang berfungsi sebagai pedoman berperilaku dalam kehidupan sehari-hari. What are the norms that apply in Indonesia? So, Religious norms, moral moral norms, norms of holiness, cleanliness. the first religious norms atau norma agama. Jadi, norma agama adalah set of the rules that originate from holy books containing command, prohibition, and recommendation from God Almighty. Jadi, norma agama adalah seperangkat aturan yang bersumber dari kitab suci yang berisi perintah, larangan, dan anjuran dari Tuhan yang Maha Esa. Contohnya di sini yaitu ada perform worship according to their respective religions, yaitu melaksanakan ibadah sesuai agama masing-masing. Seseorang yang melanggar norma agama akan mendapatkan dosa. And then, what are rights and obligation? Hak dan kewajiban. Yes, hak dan kewajiban. Rights. Rights are a personal authority to obtain, possess, or do something based on applicable provision. Jadi, hak adalah kewenangan seseorang untuk mendapatkan, memiliki, atau melakukan
berdasarkan ketentuan yang berlaku. Sedangkan obligation atau kewajiban adalah everything that must be carried out by someone based on applicable rules. Jadi kewajiban adalah segala sesuatu yang harus dilaksanakan oleh seseorang berdasarkan aturan yang berlaku. Now we have a learning media yaitu Smart Box various norms in my life. Di sini ada materi dari macam-macam norma, yaitu pertama norma agama, norma kesusilaan, norma kesopanan, dan norma hukum. Norma kesusilaan yaitu norma yang bersumber dari hati nurani manusia. Seseorang yang melanggar norma kesusilaan akan mendapatkan rasa penyesalan. Sedangkan norma kesopanan adalah norma yang bersumber dari kebiasaan dan tata cara hidup masyarakat. Pelanggaran norma kesopanan akan mendapatkan kucilan dari masyarakat. Sedangkan norma hukum adalah norma yang bersumber dari seperangkat aturan yang mengikat seluruh warga negara serta memiliki sanksi yang kuat. Pelanggaran norma ini akan mendapatkan hukuman. Who want to try the game? Okay, it's not in there. Nia, okay. And coba di sini ada contoh dari macam-macam aktivitas di kehidupan kita, baik di rumah maupun di masyarakat dan di sekolah. Coba klasifikasikan mana yang termasuk norma agama, kesusilaan, norma hukum, dan norma kesopanan. Oke, coba kita koreksi bersama-sama ya. The first, religious norms. Ibadah tepat waktu, right or no? Right. Okay. And then, norma kesusilaan, tidak membedakan teman, right or no? Okay. And then, norma kesopanan, mengucap permisi ketika melewati orang lain. Okay. And then the last, legal norms. Contohnya menyeberang jalan di zebra cross. True or not? Okay. Okay, thank you Isnania. Thank you. Who wants to try the games? Right on obligation. Okay, yes, early then later.
Okay. Now we correct together. Berbakti kepada orang tua. Right or obligation? Right. Oke, di sini jawabannya kewajiban. Oke. Kemudian mendapatkan perlindungan dari sekolah. Right. Oke. True. And then menjaga kebersihan kelas. Obligation. Kemudian beribadah di sekolah dengan tenang. Right. Oke, right. And then berkomunikasi dengan bahasa yang sopan. Right or obligation? Oke. Tidak melakukan perbuatan bullying. Right or obligation? And then the last, mendapatkan kasih sayang orang tua. Right or obligation? Oke, now. Oke, thank you. Yes, really. And then now Miss will divide you to 3 groups. And Cynthia Nia group 1, and then Eliza Isna group 2, Desiree Upos adalah group 3. Okay, pay attention the rules. From group 1, the project task is to make a diorama of various norms, and then for group 2, the project assignment is to make a pop-up book of various norms, and then for group 3, the project task is to make a text of various norms. Do you understand, students? If you understand, let's prepare the tools and materials for each group and divide the tasks so they can be finished quickly. To make time efficient, let's make a deal. Is 15 minutes enough? Okay, now you students start working. Which part do you find difficulties? Easy. Okay, student, time is up. Now it's time to presentation for group 1, 2, 3. First, yaitu group 1. Hello guys. Hi. We are from group 1. My name is Mia. My name is Cynthia. We can present our worksheet. Diorama norma. Di sini ada norma kesopanan, yaitu bertanya dengan bahasa yang tidak kasar, kemudian mengucapkan permisi ketika melewati orang lain. Dan ada norma hukum, contohnya yaitu menyeberang jalan di zebra cross dan memakai seragam lengkap saat upacara. Kemudian ada norma kesusilaan yaitu menghormati orang tua dan mengajar manusia dengan jujur. Dan yang terakhir yaitu norma agama, ibadah tepat waktu dan menganut agama sesuai kepercayaan masing-masing. Okay, how was the presentation of group 1? Great. Does anyone want to respond? No. Okay, give applause for group 1. And then next group 2. Hi guys. Hi. We are from group 2. We will be presenting our pop-up
look about norms in our life. Norma yang pertama ada norma agama, yang kedua ada norma kesusilaan, yang ketiga ada norma kesopanan, dan yang keempat ada norma hukum. Okay, how was the presentation of group 2? Excellent. Excellent. Okay, give applause for group 2. And then the last group 3. Hello. Hi. We are from group 3 and we will present about our work. So this is macam-macam norma. Yang pertama ada norma agama, yaitu seperangkat aturan yang bersumber dari kitab suci, berisi perintah, larangan, dan anjuran Tuhan Yang Maha Esa. Sanksinya jika melanggar, seseorang yang melanggar norma ini akan mendapatkan dosa. Norma kesusilaan, norma yang bersumber dari nurani manusia. Norma kesopanan, norma yang bersumber dari kebiasaan dan tata cara hidup masyarakat. Jelas, norma hukum, seperangkat aturan yang mengikat seluruh warga negara serta bersumber dari peraturan perundang-undangan yang berlaku dan memiliki sanksi yang tegas. Okay, how was the presentation of group 3? Great. Great. Okay, give applause for group 3. Okay, because the group have a presentation and finish the project, kita akan melakukan tepuk wow. Dikasih A, pas. Dikasih W, kasih O, kasih B. Wow, keren. Wow, keren. Okay. Now let's relax for a moment. We will ice breaking, yaitu tepuk 5. Jika ibu mengatakan clap 1, clap 2, clap 3, clap 4, clap 5. Okay, understand? Yes. Okay, clap 1, clap 2, clap 3, clap 4, clap 5. Tepuk 5 3 kali. Okay, good job. How about when making a project? Apakah kalian merasa kesulitan? No. Okay. So fun. So, how many norms apply in Indonesia? Ada berapa? 4. Oke, apa saja? Religion norm, Religion norm, legend norms, moral moral norms, norms, and and norms of orderliness. So, do you understand the material today? yes. Okay. And then we will bermain quiz. Oke, yang pertama. Norma sopan santun di meja makan salah satunya. Oke. Si. Mengapa kita perlu menghormati norma-norma dalam masyarakat? And then ketika kita berkumpul dengan teman-teman, norma yang harus kita patuhi adalah
Yang mana? Ini? Nah, ya. Yes. Excellent. Okay, are there any questions for the material today? No. If not, let's conclude together our materials today. Norma adalah kebiasaan atau aturan yang berlaku yang menjadi pedoman berperilaku dalam kehidupan sehari-hari. Ada berapa macam norma? Norma agama, Di dalam norma terdapat right and obligation. Apa yang dimaksud dengan right? Sesuatu yang ada di dalam diri kita. Kemudian obligation itu sesuatu yang harus dilakukan. Oke, sepertinya anak sudah paham ya. Yes. So next week we'll give you question untuk mengukur pemahaman kalian. Do it independently. 10 minutes enough? Now. Okay, time is up. Miss akan mengumpulkan. Okay, this question that students have not achieved the passing grade will give remedial classes, and then students have achieved the passing grade akan mendapatkan enrichment classes. The remedial and enrichment classes akan dilaksanakan the next meeting, okay? Okay. So, how you feel about today's learning? Happy. Activities your life is media. Okay. And then topic of next learning yaitu application about roles in life. So prepare well student, and then the class leader can lead the prayer. Okay, pray begin. Finish. Okay, hopefully today's learning activities are useful and